Aquí pasó bastante fuerte la corriente de agua. Me dejó aterrado. Varias matas ya las vine a desaterrar. Como pueden observar ahí para allá. Pasó fuerte, fuerte, fuerte. Esperamos o espero que se vuelvan a recuperar estas matitas, que se vuelvan a levantar. Están bien agobiadas, las tiró, las tendió por el suelo esta corriente de agua que pasaron anoche durante esta fuerte lluvia, la baja presión que está azotando al país.